Deen Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana amen pen Surendra Electrical Private Limited atum akejoi pen keron nangji asolar sitame tangka 4,000 kehang aputhak Babu Teron pen lamthe kapaklang. Khelimulong, Umdap, Rumphung pen chenglok, atok ano me rihing kapale un-edet arong an, mesen lapen thedung avarsai kipiponji aphan pura, Deen Dayal Upadhyaya Gram Jyoti Yojana pen scheme dengponsi, keduk kelak heme jangre atum aphan rihing ame kele un-edet adim, solar akejoi pen keronponji aphan saidikpon. Laso along, Surendra Electrical Private Limited atum avarsai cho-endunsi, solar isi along pen tangka 4,000 rungponlo. Laso ajok havar arat atum solar kelongdunji aphan pura, hem biri along ke-e karchi arphek, hanso, kove pen chenglok, choram chorong pen tangka chipidun rintilo. Tangka kipidun longle anparta party alam keklangrok ajok, penang an birta lo along pen chenglok, social media along klangdet aphi rat asai klembangphu, Babu Teron pen pherangke amei phaponsi, kerungtang atangka do-an alangli rideng pen kipiponthuji aphan pangdakponlo. Rong arlo penang an atum Surendra Electrical Private Limited ahukum pensi tangka kerung alam klang. Lahai kerungpon lake keduk kelak heme jangre atum avi kachongsi pusi ningje. Lasi kerungtang atangka puthot chevoithusi akejoi pen longvek nangji pusi pherangke athengno lamthe jaipon. 101 pulo tangte 44 lakhs 4000 atangka nelihin, nelitum, nelihin pen laso cheng arat aphan neli pipo. Lasi komane abangphu jongsi labangso asolar anam pen jongsi hang pulo tangte alangtum akejoi mesi long nangji, nelihin pensi poisa piji alangtum apharman. Lasi labangso ador lake 44 lakhs 4000. That is 1101 nos abangke Chinthong block under mate ladak Socheng constituency ahin pen nelihin pensi rat aphan kerap pen akejoi pen solar pipo lake. Komane jongsi anam pen endet pulo tangte halabangso anam abangke neli pensi pithupo. Lasi neli Socheng arat aphan chinghonpik lapen nanglitum tame neliphan ning nangchethepik apotsi neli ke nanglitum kopima kemang, Socheng arat atum kopima kemangsi neli ke klemchot. Lasi Socheng arat atum kopima kepuji ke lake nanglitum kopima kepu alingsi neli keklemji. Lasi neli pini abangke nanglitum athengno rat ahongjai abang neli lam klar mate chidak alam pilo, piman neli lahai alam lake AGM pen kachingkitang alam lo, APDCL Rural Electrification pen, lasi ladak ke komane Surendra Electrical Private Limited Rajasthan pen pu alam dak avelo, labangke kejoi free of cost pen. Jongsi Surendra Electrical atum jongsi anam pen poisa rong dak lo tangte nelihin pensi kejoi pen lake poisa doi dipo. Bantu lo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.